Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame. Namai ’nduikeu zie 13 sum mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC, Dima Hasao District ge election bam rabe ze Assam State Election Commission, ASECme ne ’nzenai ’nduikeu zie 12 dam mai ge lia gai ze la de lei. North Cachar Hill Autonomous Council, Dima Hasao District ge election bam rabe ze makum wang darabe tingkum 2024 keriekeu hezie 8 mai ge bam gu, zene wang darabe keriekeu zie 12 mai dezaine vote sei ze ralia dai gu lei ze kacheu de lei. Zai wang darabe makum tingkum 2024 keriekeu hezie 8 mai dezaine Dima Hasao District ge election bam rabe ze polling station 248 ge bam gu, zene tingchua 7:30 gene hegî 74 riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District lungge vote kai ramme votersme mina 1,41,124me lamui lei, zai chipau ruage ze ’mpeumi mina 74,485, zaine ’mpuimi mina 7,639me lamui lei. Zaine election ta ramme candidateme ne nomination raw ra hangge, zaine nomination lu dai ra hangge nâlangbe tingnai mikpui ze wang dai rabe ’nduikeu zie 22 mai ge nâlangbe tingnai mikpui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Dima Hasao District lungge council ge mina hang 30 member lamui, zai chige hang 28me ne elected member. Zaine chuna Dima Hasao District gu Chief Executive Member ze CEM Debolal Gorlosa ne pung ze lamui lei. Zaine North Cachar Hill Autonomous Council, Dima Hasao District lungge constituency pelane 28 lamui lei, zai chize Haflong, Jatinga, Borail, Mahur, Zinam, Hangrum, Laisong, Dauthuhoza, Maibang East, Maibang West, Kalachand, Wazo, Hajadisa, Hatikali, Langting, Diungmukh, Garampani, Karthong, Dehangi, Gungzung, Hadingma, Dihamlai, Harangajao, Hamri, Lower Karthong, Dolong, Digar zaine Semkor lamui lei. Zai makum tingkum 2024 Dima Hasao District ge election wang dai rabe lam gene constituency kecham chamme gu candidateme ramme BJP ticket ze ki ze demand tew de lei. Zai aipau lam ge Chief Executive Member District gu CEM Debolal Gorlosa ne sa ze tingtia BJP gu ticket ze ziemmena gekieme ne lumeu lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum zaine henai ting â BJP gu ticket gekieme ne lu nei de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge misui isang de lei ze kacheu de lei. Lesu du CEM Debolal Gorlosa ne sa ze ai BJP ticket ze ki ze demand tewbe ze pesie lei. Lesu du Dima Hasao lungge ze ai BJP ticket ki ze demand tewbe gene keke ze ’nggi hege ma ra hangge du kiam gai zaine BJP ticket kieme ze du peibuime ze pie lu ze pei gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine election wang daibe ge ze desie yi ze election ze bam chi le ra hangge haimena ze Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne press mediame suagene kiam gai de lei. Zaine North East State Manipur ge hepuime penui tingkum 40 chang ra hangge kame zaine 40 chang dime je Manipur State Government lam gene kecharangkang kangabe tingkum ge chang 6 pei gu lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai ’nduikeu zie 12 dam mai ge sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze state ge penui tingkum hepuime 40 chang ra hangge kame zaine 40 chang dime je state gu government lam gene kangabe kecharangkang tingkum ge chang 6 pei rabe ze pekeu ’nsangne penui gu bank account ge 500 500 gut ku lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister N Biren Singh ne sa ze state ge hepuime penui tingkum 40 chang ra hangge kame zaine 40 chang dime je kecharangkang tingkum ge chang 6 state government lam gene kangabe gene penui ki ge kanangbe ge kecharangkang teitatew gai ha ra lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum hezie 10 ne Hornbill Festival kahengibe ge hela kedei gene foreignerme mina 2108me wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henai kum hezie 10 ne Hornbill Festival kahengibe ge kahengibe bam ge ’ngkia wangchang gaime mina 1,54,57me ’ngkia wangchang de lei ze kacheu de lei. Tat tibe tingkum gene mina 13,757 mâ ’nto de lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum Nagaland ge Hornbill Festival hezie 10 ne kahengibe ge kahengibe bam ge mina 1,54,57me wangchang gaibe ruage ze Nagaland gene local mina 14,860, zaine Indiaram statebe bam kecham cham gene domestic tourist mina 37,089, zaine foreignerme hela country gene mina 2108me ’ngkia wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe tingkum gene foreignerme kahengibe bam ge ngkia wangbe ze 100% za ntua de lei ze kacheu de lei. Tattibe tingkum, kum 2022 kum ge mina 1026me foreigner hela country gene ngkia wangchang de lei ze kacheu lei. Kagene henai kum â domestic tourist Indiaram statebe bam kecham cham gene kahengibe bam ge ngkia wangbe ze mina 11,000 gumba nsin di de lei ze kacheu lei. Tattibe tingkum, kum 2022 kum ge kahengibe bam ge Indiaram statebe bam kecham cham gene domestic tourist wangchangbe mina 48,413me wangchang de lei ze kacheu lei. Zaine kahengibe bam ge ziemmena wang ngkielangbe ze hengi hekap kai rabe mai, nâlangbe mai tattibe ntak mai ge wang ngkielang lei ze kacheu de lei. Nâlangbe tattibe ntak mai ge mina 23,583me kahengibe bam ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzikum kahengibe bam ge ziemmena chambe za Eastern Nagaland ge hezat bamme Konyakme wang mak beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum â Konyakme du kahengibe bam ge wang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Nagaland Mon District ge kakleube kakbuakbe pat lube chângge. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Valley District ngkime kiebe bam ge anui Naga hezatme je tew kakleube lam ge, zaine nrompui mina hangna je tew kakleube lam ge Bishnupur District ge ngkime ne Chief Minister N Biren Singh dage Naga People Unionme ne penui lung gailakbe sam pau lia zaine action lu ra hangge rang gai ze tattibe hemamai ge memorandum samrau zun lube ze du Naga People Unionme ne Chief Minister N Biren Singh dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Anui Naga nrompui mina hangna je tew kakleube lam gene. Zaine tattibe nduikeu zie 8 mai ge Manipur Bishnupur District Loyola School ge anui Naga nrome mina hangna mpuimi warden tâtewbe kau ze Bishnupur District gu Community Hall gene ngkime ramme ne tew kakleube lam ge ze Chief Minister N Biren Singh ne du pelung gailakbe sam pau lia de lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tattibe hemamai ge New Delhi Parliament House sam kahekibe ki ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kuchu de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Assam ge project kecham chambe tew nsap kaibe letpat lia gai ra hangge wangkeu ra kû gai de lei ze kacheu lei. Zaine Rajasthan State gu Chief Minister kahechibepeu hangge BJPme ne MLA tew gai railangbe peu Bhajan Lal Sharma je kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan ge henai kum State Legislative Assembly election bambe ge ze MLA Bhajan Lal Sharma ne BJP ticket tei lu ze Sanganer constituency gene duipat lei ze kacheu de lei. Zai tingtia Congressme ne Rajasthan State ge ze rezie tei ze bambe state de lei. Kagene henai kum State Legislative Assembly election bam kakdaibe ge BJPme ne Congressme je seat 199 ge ze seat 115 BJPme ne duiwang ze Rajasthan State ze rezie tei dai ni de lei. Aigene namai nduikeu zie 13 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.